bata di bagasan Yesus Kristus na sorang di Bethlehem. Atong tapa sangat maibana tay dehon ma nunga jupang muse ari pestai. Mar hite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalan ni di bagasan hahulomon, marnida sada sondang nabulon, bisar sada panondang di akka mangingani tano na nilinggoman ni hamatean. Marongoman bangsom rosian lomona diari parporanganmu, marpahean habadiaun songon nabur sian apuan ni ados torang, rodo tuho parangmu akan au poso. Haleluya. Martangiang mahita, ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem, say pinuji magwarmu na badiay, alanaong ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu ho do hami siyan hahulomon tuhatiuron, jala dipadomu ho do hami, naholang siyan ho, gabesaor muse dohot ho, gok halalas ni roha dohami alanii, say jalo maha maulateon ni rohanami, naong tinopotmu marhite-hite anakmi. Amen.
Patik ni debata di acara perpunguan Bodarion imanatar surat di 2 Tesalonik bidutolu ayat 10. Alai manoktong jala mangipas ma dame di lehot Tuhan si pardamai Tuhamuna. Didongani Tuhani mahamu sudena. Atong rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nabar patik ni. Amin. Ditopa debatado sa luhut na adong di Portibion. Jalaholan marhite hatana do saut akka na dinadihonnay. Sude naung tinopa ni debata masayuli jala denggan. Alay dang satia jolmai tu debata. Ala diuloy hisap-hisap ni daging na. Gaybe diulahon dosa na mabahin sega parsaoran ni jolmai dohot debata. Tabigema barita panopaon dohot dosa ni jolma. Sada Musa sada ayat sada dohot 2. Dimulana ditopa dibata langit dohot tanoon. Dungi tarulang matano tanoi gabe halongunan. Jalaholom di atas lungi. Dungi mangareak-reap ma to dini debata di atas aka aek. Sada Musa ayat sada Musa sada ayat 24 sa dari 25. Dungi makuling Musa madebata iba tubuh matanoi imahosa akal na mangulu masibua masamna akadorbia do gulok-gulok do binatang masibua masamna gabe majadi masongoni. Dungi di pauli di batama aka binatang itu tanon masih buah masamna. Doh aka dorbia masih buah masamna. Doh gulok-gulok ni tanon masih buah masamna. Jadi nunga denggan di ida debata.
Sada Musa sada ayat 27 dohot 31. Jadi di topa debatama jolmai tumiru rupana. Rupana ditiruhon debata lau manopai bana bahwa dohot boru-boru nasida di topa. Dungi ditilik debatama sude natinopanai. Jadi nungadengan situtu. Dungi bot maari torang maari muset. Ima hari paonomon. Sada Musa 2 ayat 8. Dungi didukup ka debata Jehovah mas sada porlak di Eden tartukan habisaran. Jadi tusima di bahen jolman na cenida dihonai. Sada Musa 3 ayat 6. Dungi saya dipanok noti boru-bori ma parbueni hawi di bahen dengan penganon jala pia matana marnida. Jala tau menunggul roha tu hapisaran hawi. Jadi diputikon sian perbuai jala dipangan. Di lehoma dohot tu sinodukna siani gabe dipangan. Sada Musa tolu ayat 15 dohot 20 tolu. Jala bahenok kuma parbadaanmu dohot boru-borui. Ro di pinoparmu tu pinoparna. Ibana mangalisaton ulum gabe pargutonmu tambil hulna. Jadi di pabali debata Jehovah ibana sian porlak Eden asa diula tano pembuatan nai. Tabba taon lam rarat dodosai songoni nang panginonana namanegai akka perngoluon ni hita jolma lam ngalima holong ni roha lam madau do jolma sian debata di bagasan uduk serep ni roha tatopoti madosata tu adopan ni debata. Ali Tuhan debata para siroha na sumurong, diborngin na talon rodo hami tujulom manopoti dosa nami, akka nahubahin hami marhite hata, pamerengan nang pangulaon nami. Nunga di papatarho ipola ni holong ni roham tuhami, marhite harorom tu portibion, asadapotan haluaon dohot hanguluan kami, alai pakorhon ni roha diri namani bukbuk lamoru do roha marpanarihon tudongan, mian do pehosom late ni roha dohot bada
na mabahen sega parsaoran. Lehon matuhami todim na badiay, asa unang ganggu rohanami dia sini roham, alay asahot rohanami marhapor seaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pelean na mangulu jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Humokop hita gabe dosa do ibana nasa tumadda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran di debata hita marhite hite ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Tangihon hamuma hatani debata, turp epistel di perpunguan di Bodarion, natar surat di Yesaya bidup itu, ayat 10 sahat roh di ayat 10 itu, tada halongangan di hatutubuni Immanuel. Akub ni di dok Jahoba mamadok siahas ongonon. Jadi di nasi anas mak, dang olo ahu mangido, asa unang hujuni Jahoba. Dibaheni apalah Tuhan isa diri mamangalehon sada tada di hamu. Ida ma gabe-gabean masada na marbaju jala tumubuhon sada anak jala bahenon na magwarna Immanuel. Aitagan sodibo todak dana hidup mabolok kon najat jala mamilit na denggan, tarulang matanoi na nirajaan ni na dua raja hinabiaran mui. Ima sahatna, mertua do akan atumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin.
Kristus Raja siang surga, Tua tu portibion, tubuh siang si Maria, lama nobu si tahun, Dewata nasotarina, gabe daging somon hita, nung narapon hitabe, Jesus si Immanuel, endeni suruhani, sangat madituhani. Jesus Raja Hadameon, sondang hati gorani, panondani hangoluan, di saluh jolmahi, di rumah rido dirina, lawan obus manisia, asa unang matepe, alani dosanabe, endeni suruhani, sangat madituhani. Masta ibalgado holong ni rohan ni rebata tu portibion, dile hondo anak na nasasadai, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan sa liling-liling na dinasida. Tangihon ma barita halalas ni roha, ima hatutubo ni Jesus si paluay. Jesaya sia ayat 1 dohot 2. Bangso na mardalani di bagasan ha holomon, marnida sada panondang nabolon. Binsardo sada panondang di akan na mangingani tano linggoman ni hamatean. Nunga di patorokho bangsoi, nunga di padiriho di ibana halalas ni roha nabolon. Marlas ni roha nasida di jolo ni bohim, songon las ni roha di gotilon, songon parolopolopon di namarbagi taban-taban. Yohanes 1 ayat 14 sampai 15. Gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitau. Jadi huidaha mima hasangapon nai. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Go asini roha dohot hasitongan. Dihatindakon si Yohanes do ibana ainin nama. Ondo na huida. Ondo na hudoki. Narosian pudiku jumolo do ibana adong asa au. Ai parjolo do hian do ibana.
Lukas 2 ayat 10 sahatu 10 sada. Alai didok suru-suruani matuna sida. Unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni roha godang dohubuan tuhamuna. Persaulian ni sandok bangsoi. Ai nang tubuh do di hamu sabor nginon. Di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 10 sahatu ayat 14. Jalat topu mado dongan ni suruh-suruani torop aka parangan parbanua gijang dipuji nasida di debata mandok asanga pun mandi debata na di gijang dame matanoon diaka jolma halomoani Tima. Nang hita pe dohot mahita makkamulatehon hatutubu ni si paluai. Narade iba na makilala namasa tu dirita. Dohot mangasi hita. Jongjong mahita makkamulatehon holong ni rohanai. Huhut manggalahi lilinon. Asa tung takas sondang nai manodangi nguluta. Hamu baritaon hamu ma Yesus do panondangi portibion. Laho mahamu baritahon hamu ma Yesus do panodang ni portibion. Nasotu pamardalan dinaholom na mangihuton ibana.
do hita jongjong saluhutna. Mula kita. Tahati dakon maha porseotai, songon nani hati dakon nidongata di sadok portibion, rap mahita madok. Au Porsea di debata Jehovah, ido ama pergogo na suatu dosan, nato natu mapalangi hotano. Au Porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasari. Gimana tinubuhon ni si Maria, nagabigabian si Anton di Porbadia, andorak suabuhan. Ido tuhata, natumaon na bendit, di panguman ni Seratus, nama terpadu di bana di hauk norsiam, natuat ubang nagtoro di tanah. Namulak mangul di hari patuluhon, nama naik ke surga, lahundur siamun di bata Jehovah. Amanai pergogo na sohat susani, di simay bana pangulak sogo tetanon, manggumingat na mangululo na mati. Au Porsea di ton di Porbadia, jaladong sada uria na badia, uria topan na Kristen akan na badia. Do esana dosa, do harinya mandok, mulak mangulu sogo dan rakanang mati. Do dia maduan na sorat sudah. Amin. Tabigay maredekor ama.
Sunggul-sunggul dihita marsogot hari Senin tanggal 25 Desember 2020 ima pesta Natal Parjolo ibadah dohita di Garejaon 2 hali. Na Parjolo masuk pukul 7 WIB, ibadah paduahon masuk pukul 10 WIB. Jaladung sidung ibadah dilanjutkan marulaun nabadia. Na paduahon di hari Selasa tanggal 26 Desember 2020 ima pesta Natal paduahon. Marpungu dohita di Garejaon masuk pukul 10 sia 00 WIB. Songonima sunggul-sunggul dihita. TBG Kor Gabungan.
Sai Roma tu bara di Betlehemo, kamu na porse agato matuso, marni dahala sandiro hatagi, tidomos niya mana di surgoi. Las roha Maria nang Joseph disi, marni dana memet na sorang tusi, marsom batu pat na dopar magani, digicang marende pardi surgobi. Singgang matot muhamu nasude, mandiru permahan marsom bamuse, marende hamu nang marlas rohai, mandiru suruhan nadi kijagi. Anak di debatai, harosi
Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tatangihon ma suara ni debata. Diborngin nabadia. Di hari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Imana tersurat di Pangelum Matius. Bidusada mamuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 20. Evangelium Matius bidusada mamuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 20. Hatu tubuna yanggo hatu tubuni Yesus Kristus songonodo ujuoroan ni si Josepi dope inana si Mariai gabi-gabiat doi bana siat tod di porbadia adorang so masih padohat dope nasida ala parrohana bonar si Joseph namangoro si Maria tangadong rohana paurak kon nasida gabe ditahi rohana ma naing sirakonon nasongoni alai di nasongoni dope tahi ni rohana di dama dinipina suru-suruan ni Tuhani namadok tu ibana o Joseph anak ni si Daud unangalang roham mangalap si Maria gabe dongam musaripe muse aina siat to di porbadia do nanaing tubuh di bana tumubuhon anak mai bana Yesus do guarna bahenommu ai paluaon na do bangsona si anakka dosa na sidabi masa pe sudinai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirangna namadok idama gabe-gabiat do namar bajui tubuan anak maibana jala bahenon na do guarna Immanuel lapatanna dongatama debata ido yanggo sahatna amu akan hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus tamado parjolo sahali pasahaton nami diborngin nabadiaun di hari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus upasahat tamima selamat hari Natal ma dihita saluhutna macailas dorohata molo dung sahat hita tu bulan-bulan Desember taida deusi kesemarakan lumobi madiaka hiasan-hiasan pernak-pernik Natal. Molo di bona pasugit dohonota mamitor marmare-mare do saluhutna ka gereja ti. Hinauli niaka lampu-lampu hias. Dakolani dohonota songoni nangakanatoruk gudang namar baju na baru dohonot tadi. Natorop gudang na marbaju nauli dohonot ta. Alai ikonoku honot ta do hamuna akka manami dohotina nami macai torok dope dohonon keluarga na mengalami pergumulan-pergumulan waingon. Tingkat perceraian macai tibo. Masado kekerasan di tengah-tengah rumah tangga. Najojo diguari ka di RT. Laosadong do di tengah-tengah ni keluarga na PDI. Dang Partai Demokrasi Indonesia na nidokna. Alai PDI pada udau sianina. Dakolani dohonota di bagason bason masa do nang di tengah-tengah ni keluarga dohonota keluarga na estolu
Dia mah keluarga nestului sirang so sirang nanti. Tutu memang dohonot tadi bagasan obason 10 hari lebih do maul ni na menjalankan bahtera rumah tangga nuaingon sian 50 tahun nasal puade. 10 hari lebih maul na dohonot tadi bagasan obason. Lahu mangalugahon pardalanan ni rumah tangga sian 50 tahun nasalpu. Dan banyak keluarga tidak memiliki cukup kebijakan untuk mengatasi dan menyelesaikan persoalan-persoalan rumah tangga. Tetapi justru kebanyakan bersifat pragmatis, negatif. Madok, moloboi umura, buasa pamal maulon. Daripada kita susah dengan pertengkaran-pertengkaran, sebaiknya kita sudahi dengan perceraian. Lapatan nahamwa kadongan saha persiaon namasan waing di tengah-tengah keluarga kemauan berjuang memperjuangkan keluarganya hingga akhir hidup semakin lemah. Imana masa nuaing. Kalau boleh gampang, ngapain dipersulit? Kalau perlu, ya cerai. Las dohonot tamahamu kadungan. Kemauan berjuang memperjuangkan keluarganya hingga akhir hidup semakin lemah. Amu kadungan nahina holongan di kondisi nasongoniman wangi hitamar Natal. Di situasi dan kondisi yang beginilah kita sekarang bernatal. Jala barita Natal sadarion, boy mangurupi hita madalotton, bohado hita lahu madalaton parao ni rumah tangga tabi. Di patududo di bagasan turpuhon hubungan dohot pakorhon di Natal di tengah-tengah ni keluarga. Nah jelas dipakai debata do keluarga patuluson sakapna di Natali. Tuhan memakai keluarga patuluson sakap ni Natali. Jalatai dan akin dimulai sian peristiwa na tragis dohonota. Sian peristiwa haurahon dohonota. Adido gabi-gabian si Maria. HP marorowad dope ade. Gabi-gabian si Maria alai marorowad dope. Jalana di bortian naipe dang binoto mang siya diay. Jadi molo ditikin wae ngor ramasa nunga masukon tua kagusi pade. Molo situasi wae ngom masa dohonota nunga holanon akabarita nuangi di impotahimen dohonota. Bodo siang manugut saat borngin holanod di hatai jolmadi. Boido rata bayakon hamua kamanami dohot inanami bohama ilani si Maria di siati. Boido tabak bayakon nuaing bohama pakilalan ni si Joseph di siati. Benar-benar mereka dalam posisi yang sangat sulit. Joseph dan Maria itu dalam posisi yang sangat sulit. Alanima hamu akadongan nahina holongan diajari do nasida nang hita buhado hita lahu menghadapi keadaan mauli. Bagaimana kita menghadapi ketika kesulitan-kesulitan itu terjadi di tengah-tengah keluarga?
Ai didok si Maria do tu suruh-suruani. Na poso ni Tuhani duau, sai saut matuau, songon nani dok mi. Menurut ajahai di Lukas sada ayat 30 ati. Lapatanna di luas ibana do Tuhani mangatur sude nguluna. Dia membiarkan Tuhan untuk mengatur setiap perjalanan rumah tangga dia sendiri. Begitu juga dengan si Joseph. Halak nabonar do ibana. Jalaido nakidang lomo rohana lahu pailahon paurakon hadirion ni si Maria. Dijolo ni akan atorop. Dia tidak mau mempermalukan Maria. Habonar naido nagabe sinjata na balga di bana sadiri. Dang piri-pirion hadirionna. Dang gasa-gasaon hadirionna. Dia tidak emosional. Dang ribut hadirionna. Dang gaur ribana. Alai hohom do mengalului jalan keluar. Dia berdiam diri untuk mencari jalan keluar ketika ada persoalan-persoalan yang dia hadapi di tengah-tengah keluarga. Mencari jalan keluar yang terbaik. Ima keluarga napaluasun di bata mengatur. Doh pasidukun persoalan-persoalan namasa di tengah-tengah keluargana. Alani mahamu kadungan nahina holongan ulinai au sugari songoni sudi keluarga ni halak Kristen nanti. Kita harus diingatkan juga tidak ada keluarga yang tidak dihembus hamaolon nanti. Tidak ada keluarga yang tidak dihembus persoalan-persoalan. Jaladohonota itu alamiah. Ketika itu terjadi di tengah-tengah keluarga itu alamiah. Alai ikon hata sirang nama napar pudi. Molo masa kana songoni. Apakah harus cerai? Manang dohonutta molo terjadi na songoni iko songgak-songgak nama namasa. Molo masa na songoni iko muruk nama. Molo masa na songoni iko masih bastapan nama. Molo masa na songoni iko marbadai nama. Manang mabulay kapiring. Ina jalan keluar. Radumenggam ma hamuak kamanami dot inanami. Tatiru masih Joseph doho si Mariaun. Uju mangadopi ka hamaolon. Inatai manang si Maria madok lomoni rohani Tuhan, lomoni rohamma Tuhan nasaut. Ido sadaina si Maria lomoni rohamma Tuhan nasaut. Jala amatai si Joseph patujulohon habonaron sian emosi. Dia mendahulukan kebenaran daripada emosi. Lau somma nagabe sunggul-sunggul di hita di pesta Natalon boha suraun. Bodope mangojar rohatta membangun keluarga nasongonon di suasana Natalon. Imana parjulu sahali napaduahon nauli sian keluarga onima persoalan rencana di debata saut di keluarga nasida. Atik pedohonon sudah ada kian rencana Maria, sudah ada kian rencana Joseph tentang keluarga nanaing pajong-jongon nasida. Alai gabe hira kacau dohonot tadi.
Kalaupun sudah ada rencana mereka, tetapi ada kekacauan, sursar. Alania, ala adong rencana ni di bata nasing. Ala adong rencana ni di bata nasing. Ai gabe-gabiat dosi Maria dina sohinirim nasida. Dungi direncana hosi Joseph ma laho manirakon. Ima rencanana. Alai Roma de bata madok unang di sirakon. Alai didok asa dioli. Itu tajahanakin di ayat 24. Dioloi ma hatani suru-suruani saut ma dialap nani ulinai. Saut ma dialap nani ulinai. Naneng dohonon ulinai keluarga on naolo papudihon rencana nasida asal masaut rencana ni debata. Di papudi do rencana nasida asal masaut rencana ni debata. Jala alani mahamwa kadongan gabe dipakai debata nasida pasauton sakap haluau ni debata sian keluarga ima tubuh nagabe si palua ni portibion nanaing dohonon hamwa kadongan nahina holongan ulinai molosudi keluarga ni huriatta HKBP Pondok Bambuon olo papudihon rencana nasida alai patujulohon rencana ni dibata. Nama sa di tonga-tonga ni keluarga ini. Taingot mahamwa kadongan molo-olo hita songoni di pesta Natalon anggiat manian akar rumah tangga ni huriatta akai Pondok Bambu lam tinggil lam malo lam jeli mamering akar rencana libata diaka keluarga tabi asabui hita gabe ula-ula ni debata lau pasauton aka sakap haluauna tarlumubi marade amang di hita kama mulubui nian hita maniru songon si Josepona di mauldo nama sai di bana mauldo alai olo di bana uduk ade itu di bata dia mau taat kepada Tuhan. Kalaupun begitu sulit yang dia hadapi songon ama ibana, tetapi dia mau tunduk kepada Tuhan. Dia mau taat kepada Tuhan ketika dia bingung memikirkan hal-hal yang di luar dugaannya, yang dia lakukan adalah taat. Dan hasilnya luar biasa. Ahamai, karena Joseph taat, Allah mau memakainya mengubah dunia ini. Karena dia taat, Allah mau memakai dia untuk mengubah dunia ini. Buha, olodo hita songon ama songoni, dipaingot do hita godang nari dope ulau ni debata di portibion naso sidung terlumobi paturehon nakka keluarga sai dilului debata aka ama naolo songon si Josepon laho pakio ni debata mengubah dunia. Olodo hoa manguduk tu debata kita diingatkan karena Natal adalah satu bentuk intervensi atau campur tangan Allah untuk merebut kembali manusia dari penjara dosa. Itulah makna Natal. Suatu bentuk intervensi atau campur tangan Allah untuk merebut kembali manusia dari penjara dosa. Marhite hasesaan ni dosa mulak mahita tuhajol mauta nasasitongna. Gabi anak ini bata mahita
jala rade di hita hangoluan na saliling nililing na jala holan Jesus do nabuy patu pahoni. Persoalan na nuaing surau do sudehita lo majalo hasesaan ni dusai. Manang natumabudu peta hilala say torus di bagasan dosai. Alani mahamu kadungan na hinaholongan halak natutu marlas ni roha di pesta Natal ima naung mabuat haputusan madok. Selamat tinggal dosa. Selamat datang ma Tuhaku Yesus nagabi haluauku. Ho madiau, au madiho. Amin. Amin. Ima dohonota halak natutu marlas ni roha di pesta Natal. Dia mampu mengambil keputusan mengatakan selamat tinggal dosa, selamat datang Tuhanku Yesus yang menjadi penyelamatku. Engkaulah bagiku dan aku bagimu. Jalana parpurima dakolani kehebatanna. Takasdo didok nakin di ayat 20 tolui. Nadienet sian Jesaya bidupitu ayat 10 pati. Didokdo ia gowarni natubui. Ima Immanuel. Lapatanna dongat tama debata. Immanuel dongat tama debata. Odo sada makna ni Natal. Immanuel dongat tama debata. Debata nunga di tongat-tongat tanuaing. Debata ro manopot kita. Debata datang melawat kita. Jalamat dongani hita jolma. Molo akapar politik madok. Tidak ada kawan abadi dan tidak ada musuh abadi, yang ada hanyalah kepentingan abadi. Ido ala jojo masa dohonot tadi. Natwari dongan alai sonari nungagabe homang tadi. Nama budut hita. Daksongoni yang go Immanuel di bagasan Yesus. Alaidok debata do gabe do ngata saleling-leling na. Itulah solidaritas ni debata na rosian holongna na sohalopuani. Nama inilah yang menjadi jaminan padonganion ni debata di hita. Nama ini yang menjadi jaminan. Tuhan selalu beserta dengan kita. Tabu todu hamu kadungan nahina holongan daksai torus tabu uli jala sonang nguluonate. Daksai torus dohonota tabu uli sonang nguluon. Alai nang pesongoni sadado nariko di hita ima debata totong rap dohot hita. Taingok maahanan ni pasalmen di bidu 70 ayat 20 nanti. Pasalmen 70 ayat 20. Utuk kudo hasol hoton tu debata. Utuk kudo hasol hoton tu debata. Manang naluangan pehita. Manang na sudepe isi ni pertibion maninggal hon hita. Manang na dohonot tadi bagasono bason dohot pehahi pason madau sian hita. Madau sian pamatangta.
manang sudi artatai lau sian hita. Alai molo Immanuel debata rap dohot hita iduarta no marga. Di poso-poso na tubu di borngin na badia di huta Betlehem do dapat hita huaso na macay balga. Ima huaso padonganion ni debata. Ima huaso pangaramotion ni debata. Jala molo di labung ta debata dapat hita ma gogo namar dapot. Tapatudo samua kadongan songo danak molo di labung na amana manang natorasna tungaha dangadong di habiyariyati. Molo di labung na amana manang natorasna. Dia tidak takut. Mardala diga nagulak pe dang mabiyar dadanahi alay labung na natorasna. Rope pananggani halak lau mangorong ibana makarat ibana dang mabiyar yan. Mulai labung na amana. Gariada molo pajupang do alona dito ngadalan mangasangi do hadirion nati. Alay labung na amana. Haposan na. Songoni manian hita akan namar Natal bornginon. Dohonot tama selamat datang Yesus nungarap au doh debata dang mabiyar biau dang tahutan biau manangahape namasa. Immanuel dongat tama debata. Selamat Natal. Amin martangiang mahita. Mauliate marohanami diho ali jahuba debata amanami ala di pesta Natal borngin nabadia tung takas doha tampai ngoton hami lau pasunggulhon asa tung hupajamot hami Tuhan rumah tangga na pinasahatmu asa di bagasan holong doho dame nasian ho hami Tuhan lau madalani rumah tangga na pinasahatmi naing songon si Maria doho si Josepi lau songonima alija huba debata amanami hodo debata Immanuel nama dongani hami diaka namasa di ngulunami di sudi pardalanan di ngulunami pasu-pasu Tuhan saluhu na ruas ni huriam ala hodo mual ni nasalas ni roha dohot pasu-pasui upasahat kami mangulunami dohot keluarga na pinasahatmu ni ngulunami Tuhan asa totong di bagasan las ni roha nasian ho. Immanuel ho madongan nami. Amin. Tapasada maruhata maridia mahita laos mardalan mapiliata tujulu imatupaktu STT akaibi manang sikola pardita. Maridia mahita. Dosa
Laos Jongjong Mahidang. Datangnya kun ma pilihata tuadu pani di bata martangi yang mahita. Ali di bata manamina di banua gijang. Odo haruruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Dohona sauli basa nama liutus. Upasahat hami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi wap nahucus di jolom. Pasu-pasu majala ramuti.
asa huparhasia kami pelianon, pati bulhon harajaunmu, di tongah-tongah ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami, godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni Roham di Banua tungon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siya pari, se sama dosa nami songon panes ani dosa ninongan namardosa tuhami, unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasorhon ma damena tu todim. Amin. Selamat hari Natal ma di kita selalu napar musik nami taidehon selamat hari Natal laos masih jalangam mahita na dihabirang ta doho na disiamuta. Selamat hari Natal taidehon ma par musik nami.